M'a krese ku palabra e mi mama, un bendikashon erkimo Candelaria, na amistad Fierro ku Juliana, ahí den plaza o den barberia, ora e pidi mamo divorcia. Foi chikitu te ku bo bira bieu. Para na tranke grita kola. Ta yu ochi di riba benta. Manase ku mi lenga na boka. Análisis djadumingu seis di mart 2022. Saludos. Na mi bolbe state algo mas importante mes. E hecho ku bo tin tantu aña sin usa droga, ku segun bo bo ta limpi, klaro bo ta limpi pasobra bo no usa droga, bo ta clean, no ta un garantia ku bo no ta rekaé. Menem a bisa for di un prinsipio, si bo no atendé e problema aki di forma sientífiko spiritual, bo por keda binti aña sin usa droga, bo por kai aden. Bo ta usa bo forsa interno, bo mes, bo energia pa bo evitá rekaida. Pero si bo no bai un tratamiento profundo, bo por topa ku bo mes, deskubrí bo ansiedatnan, komo ta bai manage enfermedat, bo ta kai aden bèk. Mi problema tabata ta ultimo añanan ku mi no a rehabilitá. Por fin dos aña pasá, na 2020, m'a tuma espasio pa mi mes, dor ku bo yunan ta grandi kaba, bo no tin tantu responsabilidat ku nan i bo tin tempu pa bo mes, bo a separá, bo ta biba bo so, bo ta bai dediká tempu na bo mes. Mi promé konseho ta pa tur ser humano, pa tur siudadano na mundu, Tuma tempu pa bo mes. Apesar di tur bo responsabilidatnan, bo tin ku tuma tempu pa bo mes. Hopi hende bisa bo ku nan no ta hasi deporte, nan no tin tempu. Hopi hende bisa bo nan no ta rekreá bon, pasobra nan tin ku traha hopi duru, nan tin hopi responsabilidat. Ke men bo ta bira mene un robòt ku bo ta atendé ku bo mes sintimentunan, bo realidatnan. Tatanan sumamente responsabel hopi bia ta lubidá ku nan mes ta eksistí. Anto den bo bes bo ta bin realisá kuantu eror bo a kometé lubidando bo mes pa kria bo yunan, eduká nan bon. Tatanan responsabel tambe tin e tendensia di lubidá riba nan mes, anto bo tin ku tuma kontakto ku bo mes, e ser interior ku bo tin, kòmbersá ku bo mes, trata bo mes bon sentimentalmente, yena bo bashina afektivo so tarde o temprano e ta rebentá. Ora e rebentá e ta rebentá ku suku altu, strès, depreshon, alkòl, buska muhé, pasobra bo ta buska pas pafó di bo. Miéntras bo no buska pas den bo mes, konosé bo mes. Hopi bia nos ta pasa riba e planeta aki, nos ta muri bai sin konosé nos mes. Nos dolónan, nos ta huyi di nos mes i nos ta skonde tras di un supuesto responsabilidat. Nos ta buska hopi bia poder Como amor pa poder en bes di busca poder pa practica amor. Hopi tata responsabel ta termina frustra pasobra e yunan despues ta laga nan benta, nan ta keda nan so, nan a cria nan yunan bon pero nan a lubida di cria nan mes bon. Un conseho importante pa tur hende, tuma tempo pa bo mes. Tempo pa bo mes no ke men di hunga domino, no ke men di bay snack, no ke men di bia. Tempo pa bo mes ta duna bo mes e amor ku bo tin ku duna bo mes. Si bo no duna bo mes amor, bo no por duna otronan amor. Anto kon e rekreo ta funshoná? Bo no ta tuma tempo pa bo mes. Es mas, dor ku bo a pèrdè hopi tempu den bida den droga, hopi aña, luna, siman, dia, bo ke bai rekuperá tur lokual bo a pèrdè den un ratu i ora. Anto esei ti baba den un stress, bo ta aselerá bo mes, anto bo ta bolbe kai den e e sírkulo di konsumo di droga. Kua tabata mi fenómeno? Mi a kometé erornan ku mi ta konsehá bosan pa no kometé nan. Un bon tata responsabel, traha, spar, kumpra kas, yuda bo yunan, guia nan, hiba nan futbòl. Anto tabata tiki ku mi tabata hasi pa mi mes. Kisas ami no a nase pa ta un polítiko, mi a drenta polítika. Kisas mi no a nase pa ta komersiante, Bo a nase pa ta un artista, un deklamador, un poeta. Pero e parti ei bo no ta kumpli kuné pasobra sosiedat ta eksigí di bo bo responsabilidat di famia. Foral ora bo tin kasá, bo tin yu, bo ke mira nan bon. Bon ke pa nan kometé bo erornan, pero bo ta sigui kometé nan skondí. Si bo no para ketu den bida un ratu, atendé ku bo mes, papia ku bo mes, tin kontakto ku bo famia. Bo famia no ta simplemente bo kasá ku bo yunan, enkele bo kasá no ta bo famia. Ta fia un bida fiabe, bo ta fia bo fam, ora e diborsio e ta nau bo fam bèk. Bo yunan ta keda semper. Anto bibia den separacion bo ta keda cu bashí, sobre todo si bo ta un parandero o mujeriego pa circunstancianan di bida, den mi caso pa drogadiccion. Mi dos casanan ayenan ta bati retirada. Mi tabata casá cu dos pareu si no mi aclará. Un pa un y tur dos ta babay pasobra un momento dado por mas cu nan ta stima bo nan tin cu sigui nan ta mira cu e drogadiccion ta afecta bo yunan. Abo bo mester tin contacto cu bo mama, bo tata, bo rumannan, bo amigonan. Reuní bo mes ku hendenan bon ku ta konfia bo, ku ta komprendé bo debilidat i ser sinsero i transparente i abrí. No skonde e problema, mas bo skonde, mas so bo ta bai keda den bida. Anto, ora bo pasa den un proseso terapéutiko, bo tin ku siña gerensiá, manage, bo bashina afektivo, sa kiko bo por, kiko bo no por. Un alkohóliko ta keda alkohóliko maske no bebe. Ora e rekaé, e ta dal un beter, e ta wòrdu kai den sirkuito pasobra e tin un enfermedat, e tin un dependensia pa alkohòl. Bo tin ku siña gerensiá. Ami por fin último añanan mi haña chèns di dediká tempu na mi mes. Mi yunan ta grandi, mi yu muhé ta bai kumpli diesocho aña, ta bai studia antropologia. Mi ta biba mi so basta aña kaba. Anto e fenómeno ta, ki ta pasa ku mi ora mi yega Kòrsou? Dikon mi ta keda tantu tempu afó ora mi bin mi ta kai aden? Anto den nan a bai sinta analisá profundamente ku un tim di sikólogo, psikoanalista, sosiólogo, antropólogo, dòkter, naturista, internista. Mi a invertí hopi sèn pa atendé ku un tim profeshonal pa realisá mi mes ku mester handle e rasonnan di rekaida na mi Kòrsou, pa mi topa ku mi mes, anto traha un guia terapéutiko ku mi ta usando tambe pa krea un modelo nobo pa lanta mi propio sentro di habitashon i klínika pa hendenan kapas den mi, en bes di yama nan chòlor sinbèrgwensa manera nan sa yama ami, mi ta duna nan amor i kariño i pronto nos lo presentá e proyekto na komunidat. No Kòrsou su mundial. Si Kòrsou no ta interesá no ta importá. Importante ta nos ta den un mundu awe di guera i no ta trata mas di teritorionan, no ta trata mas di paisnan, ta trata di espesie humana, dje rasa humano. Un guera nuklear ta kaba ku nos tur. Ke mi ta traspasá fronteranan. Nacional, Kòrsou, Ruba, Boneiru, Ucrania, Rusia, pa mi yega na e ser humano. E ser humano mester wòrdu reskatá pasobra sea ta desemboká den droga, den alkohòl, den violensia, den problemanan di famia, depreshon, preshon, suku i nos mester bai reskatá e ser humano. E ser humano mester habri su mes pa e por topa ku su mes, praktiká e berdadero amor. Huyi den droga, den alcohol, no ta opcion. Huyi den violencia, no ta opcion. Para na snack, bebe, fuma, no ta opcion. Tur e cosnan ei ta posibel. Hunga dominó. Basta bo ta cu bo mes. Basta bo tin control di bo emocionnan. Basta bo no ta bay bringa na cas, bo no ta bira violento. Anto studia, lesa, forma bo mes, Eduká bo mes. Atendé asuntunan di drop out na Kòrsou, e bashinan, e falta di kariño, hopi mucha no tin kariño, tur e koni ta kondusí na desviashonnan, sea den droga, den alkòl, den bringa, den ke buska atenshon den polítika, pasobra bo a studia, bo ta dòktorando, bo ta importante, kaminda abo ku bo mes no tin bon relashon ku otro. Si abo ku bo mes no tin bon relashon ku otro, Bon bo tin bon relacion cu ademas. Hopi a ta show. Y un ta placa di bamo na bon relacion cu bo mes. Ta humildad, sinceridad, transparencia. Bo mester por tin un hende pa por comunica cune. Hopi bia nos ta papia pero nos ta comunica. Nos ta habla. Show conta cu bo hopi bon, hopi bon, kem kem. Caminda bo sa bon bon ken hende ta bon bon, ken hende tin problema na cas. Ku ta sèn e ta kuri buska, muhé ke buska. Kimendi e pas interior ei, si bo no traha riba dje, Tarde o temprano e ta desemboká. Kuantu hende awendia ta sufri di depreshon, ku strès, debí na soledat, nan ta pratiká violensia, nan so ta yora na kas, no hende tin bishitá nan, e kasá ta muri, bo tin sinkuenta, kuarenta, trinta aña kasá, bo ta sinti falta di dje. Tur e kosnan, si bo no manehá nan, bo ta desemboká den problemanan serio. Den mi kaso e tabata drogadikshon, mi no sa kua ta bo kaso. I nos lo sigui den e proseso aki pa kontribuí. Yama hende chòler òf nò, no ta solushoná ningun problema. I bo no ta ofendé un hende bo yam'é chòler. Por lo menos ami nunka mi sinti mi ofendí, mi sa di unda e ta bini. Otronan ku ta traha trampa, foral bo ta den polítika, pa promové bo rekaida, anto abo komo un idiòt ta kai den nan luhuria, den nan konan diabóliko. Mi yamada ta, tuma tempu pa bo mes. Pensa, analisá, profundisá, konsultá ku hende ku konosé, papia ku famia, tin un komunikashon transparente. Awendia kada ken riba nan mes den kas ku nan whatsapp, ku nan selular, no tin komunikashon. Kome huntu, bai iglesia, rekreá huntu, anto aseptá bo erornan, kon rekonosé bo debilidatnan pa bo por avansá. Nos lo kontinuá mañan ku e último programa ku lo bira un programa bastante analítiko profundo kon e problema di tráfiko di droga i konsumo di droga a bin ta desoreá na mundu. Te mañan ku Dios ke i danki pa soportá mi. Nase ku mi lenga na bo. M'a krese ku palabra di mi mama. M'a nase ku mi lenga na bo. Dedikashon Erquimo Candelaria. M'a nase ku mi lenga na bo. Luis Dan Pierno Fercu Juliana. Ahí den plaza o den barberia. M'a nase ku mi lenga na bo. Ora e pidi mamo divorcia. M'a nase ku mi lenga na boca. Foi chikitu te ku bo bira bieu. M'a nase ku mi lenga na boca. Para na tranke grita kola. M'a nase ku mi lenga na boca.